A dyma ni, llun pert, cyffyle pelt, pert Mrs Margaret Edwards yn goffod nawr penderfynu ar yr eboles neu caseg ore yn yr adran A y blwyddyn hyn. Heniaeth Arieta, yn y llydd dosbarth yr cesig fagu hun yn dyfe. Arieta yn perchynog Wendy Trimble a Brydfa Heniarth. So bydd 3 berson bach yn gobeithio bod hwnna mynd i gael wobr yn yr dosbarth hyn. Sgelon Seville yn y llydd y cesig yn fagu ifanc. Ceri Wainwright. Still yn rhedeg. Oedd hi'n cona'n bore yma bod hi rhy hwyr ar i hen i rhedeg, ond wy'n siŵr bydd yr garden goch na'n cadw'r nerth lan. Ac yn ail fan hyn, ni'n gweld Luke Dawes o Australia, sydd yn arwen am Brydfa Heniarth. Ar gaseg Western Park, Mimosa, neu fe, caseg Wendy Trimble. Ie, wedi cael ei magu yn Australia a wedi cael ei hedfan i'r wlad hyn cwpl o flynyddoedd nôl, wy'n credu. Yn disgwyl yn bictiwr. Mae'n dod yn iws i'r oerfel ar glaw, yn sicr. Dyma Moel Garnedd Mimosa i Nia Llewellyn Williams, Brydfa Moel Garnedd. Gerbala, wrth y march, Lemensil Top Note. Ac allan o Moel Garnedd Mefus. Y gaseg wag ore. Oeddi, mae yn gryf. Dyma oedd hon yn ail Eath Chloe i Brydfa Earth, Joe a Jessie Parry. Ail yn dosbarth caseg fagu. Ac eto fel ni'n gweld a fel wylon ni'n yr adran ca moment yn ôl. Gall hon meiddi rhywbeth oedd yn gynta yn dosbarth gwahanol yn geithi. Eath Chloe. Yn gaseg dda i fagu. Neu digon da yn y cylch yn dangos y fyd heddi. A dyma ni, mae'r steward yn yr het pink yn gofyn i bawb i ddod mewn i greu linell bach. Ac does dim eisiau trefnu dim byd, cwmpa mewn i linell. Does dim safle ar hyn o bryd. Un llinell fach sydd eisiau, ond llinell bach gryf eto lawr i. Wy'n plesio gweld safon yr creaduriad sydd i flaen i ni yn yr adran B y blwyddyn hyn. Mae wedi dewis yn dda. Ydy, allai Pencampwriaeth yma fynd i un ohonyn nhw, ond maen nhw gyd yn wych yn un o. Wyt ti'n gweud y gwir, wy'n cytuno. Gallai bigo, gallu bigo rhywbeth, yn gallu. Ond pigo bydd rhaid. Mrs Edwards, Brydfa Nefydd. Dyma hi yn byd bach ei hunan. Ydy, mae'n edrych fyny a lawr. Mae wedi rhoi amser da iawn i bob cystadleuaeth heddi. Mae wedi bod yn pwyso a mesur. Mae wedi bod yn cymeryd i amser wneud yn siŵr bod hi'n gwneud y penderfyniad iawn. So braf i gweld hynny bod y beirniad yn rhoi yr un amser i bob unigolyn. Ydy. So dyma ar y chwith, Heniaeth in the Mood. Pencampwr yr adran am yr cyfle ifanc. A wy'n credu bod y ddoi hyn yn mynd i fod yn agos iddi ei gilydd. Beth wyt ti'n meddwl, Lowry? Ydyn, chi'n gallu gweld y teip yn gryf yn dod trwyddo, mae'r tebyglrwydd yn y ddwy. Mae Mrs Edwards wedi stico trwy to y teip fel maen nhw'n gweud. A gallu gweld na nawr yn y rhestr yma. Mae'r cesig i gyd yn wych, yn debyg. Diddorol bydd ei weld o ran a bydd hi'n sticio i fwy pencampwriaeth ifanc neu a bydd na gaseg yn ffafrio hi. Ar ddoi ni'n trafod Nick Lebran wrth gwrs, Heniaeth in the Mood, y gaseg chestnut na ar y chwith, ac nesaf iddi y gaseg wen sydd yn troi ato ni nawr. Heniaeth Arieta. Wel, mae yna densiwn mawr yn yr adran. Ar adran B y flwyddyn hyn mae'r beirniad, Margaret Edwards, yn trial penderfynu ar yr gaseg neu'r eboles ore yn yr adran y flwyddyn hyn. Le ei ffigwyd. A dyma Margie Edwards yn pwyso mesur yn galed wedyn ni ac yn trial penderfynu ar y linell fach hyn beth yw yn ei barn hi y gaseg neu eboles ore y flwyddyn hyn.
Ni wedi sôn yn barod. Lawr I ryd gyda fi'n cadw cwmni. Ni wedi sôn yn dyn ni, mae hwn yn benderfyniad caled. Mae Garnedd Mimosa sy'n dod i'r linell lawr. Ie, a ni'n gweud maen nhw wedi troi nhw ar ei ochr fel bod ni'n gallu cymharu'n well, a mae wedi holi un symud fyny yn agosach at falle rhywbeth mae'n edrych arno, so bod hwnna'n wneud yn haws iddi I gymaru. Yeah. So dwi'n meddwl bydd y canlyniad yma'n o fi a nawr, a le chi'n meddwl bydd yn mynd, Rob? Wel, mae'r gaseg felen yn canol. Mae tyma bach fwy o faint a hyd yn dwi, I feddwl am y ddoi gwyn. Si ti flaen a tu ôl, wedyn nhw maen nhw'n batrwm. Na ni, a fyny'r Alban. David Russell yn dangos. A gofynes ti le oedd yn mynd, creda fi ni ddim, ond i'n mynd I weid y gaseg yn wir ti. O'n I yn. O'n I yn. Chwaith, Rob. Na, da iawn ni a Llywelyn Williams a'r teulu Brydfa Moel Garnedd. Wedi cael ei choroni yn y gaseg. Gaseg gwag oedd hi. Yn ennill y dosbarth na yn yr adran, a wedi mynd mlaen I gael gwobr dros ben y caseg magu. Rwy'n adnod rhwydd y caseg wag. Oeddi wel awr mae'r bola yn gallu bod falle ddim digon o ddwfnder. A mae'r gaseg hyn wedi cael cryn dipyn o lwyddiant yn barod eleni. Oedd ddim Pencampwriaeth lan yn y Royal Highland fyna yn yr Alban. So gwych iawn iddyn nhw dod lawr nawr I Gymru a mynd ar wobr fan hyn hefyd. David Russell yn ei arwen. A mae fe'n fwy dda am baratoi ceffil mae rhaid gweud. A ni'n sôn am yr trafferth o baratoi gaseg gwag, ond mae rhaid gweud mae hon yn disgwyl yn picture a mae gran ar ddyn sef bore yma. Mae hon wedi sefyll mas yn y ligad I trwy'r bore. Lemon Sill top note yw I thad. A Moel Garnedd mefus yw'r gaseg. The championship for the best mare or filly in the section B has been awarded, and we are pleased to say that the championship goes to number 493, Llywelyn Williams' Moel Garnedd Mimosa. It was the winner of the Baron Mare class here this morning. And the reserve is awarded to yesterday's winner of the 3-year-old filly class, and also the champion young stock yesterday, number 465, Wendy Trindle's Henriach in the Mood. And this champion is awarded the Welsh Agricultural Society Championship Rosette, as well as the... A dyma ni y gorau o'r cesig neu ebolasu yn yr adran B y flwyddyn hyn o dan y beirniad, Margie Edwards. Mae'r enni fel hyn wedi sefyll mas yn y ligad I a llyged sawl person yn y dorf. A hynny yw Brydfa Moel Garnedd a'r gaseg arbennig hyn Moel Garnedd Mimosa. Wni y fe fydd Mimosa bach neu ddoi yn cael ei yfed yn bala heno. And this is Bryn Sioe Dundee, property of Kerry Fell, and shown here today by Gemma Paxford. And then been an aisle walker in second, we have Ryan Wilson and Gemma Morris's For the Valley Full. And Dratyn in third, number 760, Margaret Owens Penfield Cassius. And in fourth, we have number 756, A. James's The Tomprior's Lord Darcy. Well, David Russell, you're being congratulated by everybody here. That journey back to Lanark is going to be a little bit easier, isn't it? We'll be going tomorrow now because we're going to have to celebrate tonight. So, yeah. I think you've earned it. I'm so shaken, just unbelievable. I'm coming for so many years and just always wanted that, so just unbelievable. So what does the future hold for this mare now? Well, she'll be coming back out one last time next year, but she won't be doing a great deal much more now. She can put her feet up after today. So, yeah, we're really, really proud of her. Well, you go off and celebrate, and I think you can put your feet up for a couple of days now. Well, back in soon, but yeah, after that we will.
Well, many, many congratulations and enjoy the moment. Lovely, thank you. Thank you.